Syalom ras selamat wari Minggu man banta kerina kekelengen kami. Alu semangat ras kesehaten si ibereken Tuhan, ula sisia-siaken kesempaten enda, lako banci mengisi kegeluhenta kerina arah kebenaren Kata Tuhan. Kekelengen kami, rikutken ras serayan Tuhan i ja pe kita ringan. Tentu renungen enda perlu siperlengkapi lako banci menyempurnakan kerina Kata Dibata si ialoken kita ras ngasup kita makeken ras ndalankenca. Sipindo tetap gegeh i bas Dibata nari, gelah erlayas Kata enda nerangi kerina kegeluhenta. Mari sipesikap ukurta ras kita ertoto. Kami ngataken bujur i bas keleng ate Bapa ras lias atendu si nemani kami, Tuhan. Pengasup kami nehken ras ngaloken ndalankenca pe, gelah Kata Dibata si tuhu-tuhu jadi ketedehen ate kami, erkuasa ras pe mendidik bahkan mengubah hidup kami menjadi lebih baik lagi. Enda me pengarapen kami bas Kristus kami reh man bandu. Amin. Perpulungen kekelengen kami, mari sioge Kata Dibata si menjadi renungen i bas Minggu Reformasi enda, erpalasken Kitab Roma pasal 1 ayat 16 sampai dengan ayat 17. Iogeken kami kata enda man banta kerina. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sebab Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Yesus Kristus. Perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sebab arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kinitekenna, nggeluh me ia." Enda me Kata Dibata si menjadi perenungen i bas kita memasuki Minggu Reformasi i bas GBKP minggu enda. Salam damai sejahtera, bage pe syalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen kami, anak-anak Tuhan si tetap ertedeh ate nandangi kuasa ras KataNa. Sada hal i bas Minggu Reformasi, kita berbicara tentang satu perubahan. Tentu perubahan e labo perubahan ku arah yang tidak baik, tapi sada perubahan, sada keinginan untuk berubah, sada komitmen untuk berubah, sada keberanian untuk berubah, i bas berubah ku arah yang lebih baik. Tentu ku arah yang lebih baik labo bagi ateku ras bagi atendu, tapi bagi sura-sura Dibata. I bas ngelakoken sada perubahan, butuh kepedulian yang cukup baik, butuh keberanian yang sangat kuat, butuh sada gebraken yang sangat spektakuler, si banci mengubah babai kalak si deban, majekken kula ni Kristus, mpetandaken Dibata man doni enda, ras pe memposisikan kedaulatan Allah yang sesungguhnya. Enda me kita ibabai lako banci memasuki Minggu Reformasi i bas wari si sendah dengan tema Rembak ras Yesus erkiteken Kiniteken. I bas kita memasuki Minggu Reformasi, tentu piga-piga poin penting si perlu enda sirenungken, baik secara pribadi, bage perpulungenta, bage pe penerapan yang lebih kecil lagi sifatnya i bas keluarganta kerina. Sebab cikal bakal perubahan itu dimulai dari diri kita sendiri, keluarga kita, berkembang ku bas perpulungen, bage pe komunitas yang lebih luas ataupun besar lagi. Sada hal ipersingeti kita kitab Roma pasal 1 ayat 16 sampai dengan ayat 17. Ngerana kita kerna Berita Si Meriah. Uga kita memaknai Berita Si Meriah e maba keriahen man banta bage pe kalak si ngaloken Berita Si Meriah e. Ula kari gelarna ngenca Berita Si Meriah kekelengen kami, tapi berita si ipeseh e la meriah ngelakokenca ras ndalankenca. Erkiteken kai? Si turah i je i bas tolak ukur ndalankenca ras ngalokenca kekuatan pribadi kita, keinginan pribadi kita, kemauan pribadi kita. Tapi meriah ras langna enda tergantung uga kita mpeturah kiniteken i bas pribadita ras kegeluhenta, gelah arah ulih kiniteken e, Berita Si Meriah e tuhu-tuhu meriah. E maka poin pertama kerna Berita Si Meriah e, maka banci enda maba keriahen man banta si pertama lebe harus sipahami. Berita Si Meriah e untuk apa? Dan bagaimana dia hadir bagi kita? Berita Si Meriah e, adi erpalasken bahanta enda, adalah kuasa Dibata si nuduhken kerna keselamaten man kalak si tek arah Yesus Kristus sebagai wujud Dibata hadir ngerembakken diriNa man banta kerina. Berarti i jenda, kuasa Dibata e tujuannya adalah untuk keselamatanku ras guna keselamatenndu nggeluh i bas doni enda arah kinitekenta nandangi Anak Dibata e. Jadi Berita Si Meriah enda banci jadi keriahen man banta ketika kita percaya, ketika iman kita bertumbuh, ketika pengharapan kita turah i bas kita ngaloken berita keselamatan arah kuasa Dibata. Berarti hidup kita di dunia ini tidak akan ada keselamatan yang sesungguhnya selain kuasa Dibata si nelamatken kita. Adi e enggo jadi sada pemahaman yang jelas bagi kita, la lit manusia la meriah ngaloken kuasa Dibata arah keselamaten si iberekenNa e. Berita Si Meriah e adalah berita keselamatan, pasti karena hanya melalui Kristus kita datang kepada Bapa. Meriah siakap ngalokensa, karena kita masih dilayakkan untuk menerima Injil itu sendiri. E lebe si pemena. Bage pe kerna Berita Si Meriah bagin si peduaken, perlu i bas kita enda sada kejelasen. Adi labo jelas bas kita, uga ninta mperjelas kata enda man kalak si deban. Pertama lebe jelas i bas dirita uga kita memahami Dibata e ngerembakken diriNa ras kita manusia. Bukan kita yang ngerembakken diri kita kepada kita. Yang pertama, inisiatif Tuhan sendiri, Dia datang kepada kita. Adi Ia enggo reh man banta, la banci lang sirespon, lako banci ndahi Ia. Tapi yang pertama inisiatif adalah Dia sendiri yang merembakken diriNa man manusia. Enda jelas man banta sejauh mana kita merespon, sejauh mana kita mau datang mengulurkan hidup kita kepada Kristus yang datang di tengah-tengah kehidupan kita. Kejelasen enda me erbanca teneh ateta lako banci ipelimbarui kegeluhenta. Kejelasen enda me erbanca kita mau berubah dari sikap hidup kita. Bage pe bagin si peteluken arah Roma pasal 1 enda. E me kapen. Segala sesuatu dari kejelasan kita menerima kedatangan Kristus di dalam hidup kita, segala sesuatu pemahaman kita tentang kuasa Allah, semua itu dimulai dari iman dan diselesaikan oleh iman itu sendiri. Jadi kerina enda labo banci benaken arah kiniteken dungna lanai bagi kalak si erkiniteken. Adi kita enggo nggelem kiniteken e, hari ini sampai akhir hayat kita, iman itu tetap menjadi milik kita karena anugerah kehidupan yang sudah Tuhan berikan bagi kita. Artina enda ibabai kegeluhenta la kita songsong. Adi bagi ukurta geluh enda, teridah kinitekenta. Adi bagi ukurta teman-teman i bas perpulungen e, teridah ketutusenta, ersongsong, berpura-pura, dan lain sebagainya. Tapi iman itu menjadi satu komitmen yang harus kita pegang teguh. Hidup dalam komitmen, dalam iman, menjadi wujud nyata iman yang nyata i bas kegeluhenta. Bage ka pe si terakhir erpalasken kitab Roma pasal 1 enda, e me kapen. Kalak si nggeluh i bas kiniteken, kai ulihna? Labo banci kita bene. Hidup dalam iman membawa hidup kita kekekalan bersama Tuhan. Labo kebenen kegeluhenta, labo erbanca kita bahaya, labo erbanca mesui ateta, tapi mendapatkan kekekalan hidup bersama Tuhan. Adi enda jadi sada berita i bas perikopta wari si sendah enda, apa yang harus kita lakukan? Yang harus kita lakukan adalah adi sibandingkan kitab Joel 2 ayat 12 sampai 17. Kegeluhen la banci pekulah-kulah. Kekelengen la banci pekulah-kulah. Adi kin kita enda enggo menyatakan kehidupan iman bersama Tuhan, tunjukkan pertobaten si rehna i bas pusuhta nari. Labo sendah tobat pagi kumat, 3 minggu tobat, 3 bulan lanai idah-idah, sada wari enda tutus tapi 1 tahun la idah-idah, e labo pertobatan yang sesungguhnya, tapi pekulah-kulah. Ciga ate Dibata kegeluhen si pekulah-kulah. Adi kin mergeh, mergehlah, adi melas, melaslah, ula mbernge ku ja pe la jelas. Adi ibarat inem ndai e maba mesui beltek ngenca. Alkitab juga memberitakan demikian. E maka kegeluhen si tuhu-tuhu memiliki kehidupan yang jelas. Adi jera kita enda, cidahken bentuk kinijeranta e i bas sikap kehidupan kita. Pertobatan itu datang dari hati yang paling dalam. Pertobatan itu adalah ndele dingen megogo dingen ceda kel ateta adi kita nggeluh i bas dosa. Makanya kita butuh pelepasan, kita butuh pembebasan, kita butuh anugerah keselamatan dari Tuhan. E maka jera kita, ras jera enda pertobatan itu kita munculkan dari hati yang paling dalam, dengan iman yang paling dalam yang kita tunjukkan sebagai sikap kehidupan i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Bage ka pe i bas 2 Korinti 4 ayat 6, Paulus mengajak kegeluhen perpulungen Korinti. Dampak kegeluhen erkiniteken alu payo man Dibata, enda tentu lit ciri-cirina. Kai? Nina Paulus i jenda, adi kam nggeluh erkiniteken ras Dibata, tehndu mbedakensa apai si payo ras la payo i adep-adepen Tuhan. Banci kam membentengi dirindu. Enda la payo, la pas rikutken kami erkiniteken man Tuhan. Batasindu perlagu langkahndu, batasindu perukurenndu, batasindu pengeranandu. Enda me yang membentengi kita gelah kita paham. Hidup itu terbukti, hidup itu ada perubahan. Hidup beriman itu menunjukkan perubahan yang sangat signifikan, teridah tergejap i bas kegeluhenta, tandana kita memiliki iman kepada Tuhan. Bagenda me kita ibabai i bas Minggu Reformasi enda, gelah pertobatan yang membawa perubahan, dan perubahan itu bukan sesaat, tapi perubahan yang terus berkesinambungan terjadi di dalam diri orang yang percaya. Mulailah segala sesuatu dengan iman percaya kepada Tuhan, dan akhir daripada segala iman itu adalah kita memperoleh kekekalan hidup bersama Tuhan. Ula timai pagi, kedun ntah sebulan nari, hari ini juga berilah diri kita ipelimbarui Tuhan, gelah kinitekenta pe reh tambahna ras reh gegehna man Tuhan. Selamat mengikuti ibadah Minggu, tetap semangat, salam mejuah-juah man banta kerina. Ertoto kita. Kami ngataken bujur keleng ate Bapa si nemani kami, ngajari kami, melayakkan kami. Bujur persingetndu man kami, Tuhan, gelah kata enda jadi cikepen kami nggeluh, mengubah hidup kami, menempatkan diri kami tetap setia hidup bersama Tuhan. I bas Kristus enda pengarapen kami. Amin.